Acabo de ver un spoiler del último episodio de ATM Sin Límites, que es nuestra serie que está publicada en nuestro canal de YouTube, @automotor 4x4 Store. Nuestra serie se llama ATM Sin Límites. Si no han tenido la oportunidad de ponerse al día con la serie, yo se los recomiendo, muchachos. Está en nuestro canal y de verdad es súper divertida, es increíble porque pueden ver todas las experiencias que tenemos desde, pues evidentemente, en la cotidianidad del trabajo. Así que vayan a ver, y este domingo sale nuestro último episodio, así que pendientes. De igual forma les voy a dejar por acá el link de nuestro canal de YouTube para que ustedes puedan allí suscribirse e irle dando like o poniéndose al día con los capítulos anteriores.